bust down, buzzer beater, do it all now. All now, top corner talking home run. Touchdown, buzzer beater, do it all now. All now, top corner like all in. Lit the fire when you doubted, now I'm all in. Put me with the best, bring the stars in. Undefeated mode, no flossing. Doubted when I lost, slide back when I win. Fade and pay the cost, but I rose again. Battles and the scars, see 'em on my skin. They tried to knock me out, but I'm a fighter to the end, and there's no days off. I'm just resting up a little, know it pays off. I'm just stuck up in the middle, knock some weight off. I've been carrying for years, and I'm not worried, I got no fear. Home run, touchdown, buzzer beater, do it all now. All now, top corner talking home run. Touchdown, buzzer beater, do it all now. All now, top corner like all in. Lit the fire when you doubted, now I'm all in. Sa mai cake saka na totolo na timi ni Vatukoula. Tucake na tolu. Sega koto na timi ni A mai volivala na totogi na timi Wailevu. A mai cake Sucala, qai koto ga na kai. Tolu Vatukoula, Wailevu. Na ka na Waituva. Kina 6 na miniti kina 8 me koto kena cola yaga. O Rarahi Marusia na 9 na yabaki. Me icovi ni lesu rakavi ni lesu vanua. Oi kina 8 me koto kena yaga na nikua na osisi ni waqe. Ena 6 toka ke 9 na miniti. Valevu, vinaka vakalevu. Sa mai cake sita na. Ni qiri koto ga na veimalitia. Toa ni koto na hau. Na taga na plastic ni rauni koto. Maroroi ka taga na koto na havahava ni turaga ni Baravi. If the sun stays like this, I'll try and sort the boys out, eh? Well, during the week is okay. Yeah. Yeah, man. Are you around later? Yeah, yeah, I'll be here. Sure. When we finish from here, yeah, we need to go to, I got the computer here. All right, Saki and them. Yeah. So if you could just talk about interviews and then try to get them seven people or eight people at once. Yeah. And then we keep the camera rolling. Okay. Just do it. Yeah, okay, sweet. Yeah. Keitou ga na qai hitama na yavina nikua. Ni kidavaki era koto na cola vina, na mata vina, vina vakalevu na memema na timi. La mai tokoni sia na yavina nikua. Tavusi koto vei kena vavinavina. Maroroi ka taqomaki koto na hona rakavi. E kere vina me tu mosi rua na neti timi. Ra mai volimu koto na totogi na timi ni qali mavua. Ra mai koca koto na kemu kai 11, 15 na kovolea. Ra mai tabatabu na sikoa na timi ni Roi Levu. Koca koto hoke na kemu kai na 7. 10 koto na Vatukaraka. Ia, ia, ia. Must have been a busy week for you, eh? A little bit. Yeah. It's MSET thing, man. Tamai, nationwide tour. Na vuru ga hoa i brief na. Ka mai. Rotuma, vinaka vakalevu sara. Ena osi koto na waqa e toi. E vuku ga na first stage ni waqa e osi. Na Nadroga Legend e kerekere koto ke na holi koto 9 na miniti. Ki na vanua koto, ki na vanua koto na waqa e taka vei koya na 9 na miniti. Ki na tuvaki koto ke, ki vanua ke na Alivereti Gonewai. Beka me dei kita tiko na vinaka nikua. Ki na vanua koto na kena yavi nikua, ni bera ni skiptaki na osiosi ni waqa. Ila, ila, ila. Io,